Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Сталинград хулине ирӗке кӑларнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Ҫӗнтерӳ шӑпине татса паракан ҫак хӑватлӑ пулӑм ҫӗршыв историйӗнче нихҫан тасалми юнлӑ саспаллисемпе ҫырӑнса юлнӑ. Калама ҫук хӑрушӑ ҫапӑҫусенчен паттӑрӑн тухнӑ салтаксене ветерансен пӗрлешӗвӗсен ларӑвӗнче аса илчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи чи хӑрушӑ тискер ҫапӑҫусем Сталинградра пулнӑ теҫҫӗ. Атӑл ҫинчи хулана хаяр фашист ҫур ҫул ытла тулланӑ. Тепӗр чух кунӗн-ҫӗрӗн пӗр чарӑнмасӑр Сталинград ҫине михӗрен ҫӗрулми тӑкнӑ пек бомба-снаряд пӑрахнӑ. Ҫав тӑхлан ҫумӑр айӗнчен чӗрӗ тухма пултарнисенчен халӗ Чӑваш Енре пӗр ҫын та юлмарӗ. Сталинграда хӳтӗленӗ юлашки фронтовик иртнӗ ҫул пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Вӗсем каласа пани пирӗн архивра упранать. Сталинград катаранах ҫунни курӑнать. Хӗп-хӗрлӗ пӗлӗт ҫунать. Кашни кун, кашни кун мӗн чул салтак вилет. Мӗнле жалко пулса ҫармӑс салтаксене вилнине курсан куҫҫуль тухать. Нимӗҫ самолетсем пире тапӑнчӗҫ. Эпир вӗсемпе вӑрҫӑ пуҫларӑмӑр. Фронта инҫех те юлчӗ. Пен самолет все ҫутат. Ҫунат айӗнчи унтан центральный паха ярса илчӗ. Командир экипажӗ самолета пӑрахма сикме хушать. Пурте ҫунат пӑсӑлӑша. Унтан летчик сикрӗ. Эп аэродрома уҫап та пуҫхӗрлӗ сикеп. Пӗртен вӑхӑт иртсен толчок парать. Значит, парашют уҫӑлнӑ уже. Самолет фашистсен автоколоннисене ӳксе пир самолет ҫурчӗ. Фашист нефть патне ҫул уҫас тесе Сталинграда парӑнтарса Ҫурҫӗр Кавказри хуласене хӑй аллине илесшӗн пулнӑ. Усал тӗллевне часрах пурнӑҫлас тесе ҫапӑҫусене калама ҫук пысӑк вӑй янӑ. Паулюс фельдмаршал ҫарӗнче 330 пин салтак ҫапӑҫнӑ. Петрова Нина Николаевна вӑл ҫав Сталинградран Атӑл урлӑ мӗнле кашнине аса илсе каланине аса илсе тӑратӑп. Вӑл ҫапла калатчӗ. Атӑл урлӑ каҫатпӑр. Нимӗҫ бомбардировщиксем вӗҫсе килчӗҫ. Пӗлӗте хӗвеле хупласа хучӗҫ. Хуп-хура пулчӗ ун чухне. Амӑшсем хӑйсен ачисене вӗлерес мар тесе ан вилччӗр, сыхласа хӑварас тесе хӑйсен пӗвӗсемпе, кӗлеткисемпе хупларӗҫ. Анчах нимӗҫсен самолечӗ бомбардировщиксем вӗҫсе кайнӑ хыҫҫӑн ача-пӑчасен йӗни тӑратчӗ. Мӗншӗн тесессӗн амӑшӗсем вилнӗ, ачисем юлнӑ. Вот ҫав снарядсен ванчӑкӗ ҫурӑлнипе вилнӗ, ачисене сыхласа хӑварнӑ, хӑйсем вилнӗ. Хулари халӑха эвакуациленӗ хыҫҫӑн тӑшмана парӑнтарас тесе Сталинград ҫине хамрӑннисем те чылай бомба пӑрахнӑ. Пин самолетсем тапратрӗҫ бомбить тума, неразбериха. Унта вара тем пулса иртрӗ. Пин самолетсем каялла вӗҫсе карӗҫ. Темиҫе вӑхӑт иртрӗ те каллех Левитан объявить немецсене. Сдавайтесь тесе. Парӑнӑр, парӑнӑр тесе. Вара вӗсем парӑннӑ. Пин пӗр медички калать. Вон тет. Командир вӗсен тухать тет. Подвалтан тет. Белый флагпа тет. Немец салтаксем питӗ усал тӑхӑннӑ вара. Сталинграда фашистран тасатнӑ хыҫҫӑн Хӗрлӗ Ҫар каялла чакмасӑр тӑшмана анӑҫалла хӑваланӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве пиртен никам та туртса илеймен. Ун чухне Чӑваш Енрен вӑрҫа кайнӑ 2000 ытла салтак Сталинграда хӳтӗленӗшӗн ятарлӑ медале тивӗҫнӗ. Сывӑ юлнӑ ветерансем вара халӗ ҫӗршывӗпе те шутлӑ. Вӗсенчен пӗри Чӗмпӗр хулинче пурӑнакан чӑваш хӗрарӑмӗ Анастасия Навознова ҫитес уйӑхра 100 ҫул тултармалла. Сталинграда хӳтӗленӗ ентеше уявпа облаҫри чӑвашсен наципе культура автономийӗн хастарӗсем саламларӗҫ. Анастасия Федоровна пурне те ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров.